Alright, maray na po sa inyong kabus. Yaong gyari ako ngunya sa Libmanan Camarines Surta. Ugaan mo ko sa inyong ipapadalan. Asin ipabistong sarong sa dit na negosyo nagpupunpo ni Dio sa may sentro lang kang Lebanon. So kung gusto nyo mahiling, dalawin itong video ini. Alright, yaw na ko nyan sa sentro kang Libmanan. So, kung akong tigbisita din nagpupumpo ang negosyo na ang pangaran Felricos Siomai Suabing Sarap. Alright, so hindi lang makukuha sa may sentro, sa may Speedwell Drugstore. So kung may hilingin do yaw ni si Ma'am Soriano, hali ko yung gustong bisita kung kaso ngunyang ko lang na orasan, tahali pa kong naga. Alright, so inilang tinuyo ko igdiyo sa Libmanan. So gusto kong namitan sa iyang siomay, na ning mahiling mga taga-naga na ugay ding sarong masiram na siumayan hindi sa may Lebanon. Alright, so yan, ipahiling mo igdinyer. Yan, si Ma'am Soriano, siyang may-ari, mayo kay si Agum niya, nagsambada so siya lang sinaabutan ko. Ayan. So kung may rin do, may palamig, tapos may iba-ibang klaseng siomay. Anong mga flavor kayo, madam? Pork lang ang flavor niya, pero dahil ko pa inamitan, sa totoo lang, nanamitan ko pa lang kung gaano kasiram. Right. Gusto ko ta interviewin si madam, kaya supog na sa camera, supog magtaram sa harap ng camera, kaya dahil ko na siya interviewin. Nanamitan ta na sa iyang siomay. Right. So siyempre, siomay, dahil mawawara ang toyo. Ayan, tiglaga ni madam. Tapos ang pinakadabis kaniyo, pag di ka nagkakasiomay, dapat maharang. Kaya huwag siya kinag na chili sauce. Maka dyan, madam, maluto. Ayan, the best. Murag, medyo maharang-harang ang siomay niya. Pero, kumahiling nito dakol ning para bakal yun si madam. Kung subago, dakol nagbabakal. And then, bukas yung dapon, 3:30 hanggang 8 o'clock din banggi. Lunes hanggang anong aldaw, madam? Oh, Monday to Friday. Alright, araw kayo ni mabakal si ate. Kaya may hiling sa Facebook. Bakit ka na, te? Masiram yan, te. Alright, nalipat kami, te. Ay, sa kunin, madam. So, yun. Ini pagsadiri po ni Ma'am Evelyn Soriano. Alright, si Gabus kong tropa taga Libmanan, mga para basketball, mga tropa ko, mga kung gama ko yung sadirin tao. Bisitaw ng Dio sa may sentro kang Libmanan, sa may naatubangan lang ini kang drugstore, TGP, tapos kang Speedwell.
Yan ang hindi makukuha. Kulay violet po ang sayang card. Right? Iyo talaga hinahanap ni ngunyan kasi ang hinahanap ni dapat ngunyan, iyo ang saradit na negosyo. Kaya sakto si Madam nakalaog duman sa criteria mi na gusto may cover sa Facebook page mi. Alright. So yan, si Ma'am Evelyn Soriano, dahil dulingaban, bisitawin din sa may sentro kang Libmanan. Ang pangaran niya, Federico Siomay. Digdi lang yan sa may Lebanon, Kamsur. Alright? Peace out.